بمكة المكرمة وهجرته إلى المدينة المنورة ووفاته بتلك البلدة الطيبة وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم اتباعا حسنا. أما بعد، إلهي ربي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطنا محبتك ومعرفتك ورضاك والبركة إلي ولهذه الجماعة، يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان، يا ديان يا سلطان، يا ذا الجلال والإكرام. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ولم يزل الله عز وجل ينقلني من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام الزكية الفاخرة حتى أخرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على شفاه قط. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا قولنا. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Hadratul kiram yang kita muliakan, para alim ulama, para habaib, masyaraif, para syarifah, para asatid, wabil khusus yang kita muliakan Al Ustadz Al Haj Sibawaihi, Lc., Ma. Dan juga yang kita muliakan tuan-tuan guru, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan subuh berjamaah ini kita mendapatkan barokah, diampunkan dosa ulun pribadi, dosa-dosa pian-pian berataan, abah mama kita yang masih hidup maupun yang telah lapat wafat mendahului kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan yang kita selalu mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita dapat syafaatul uzma, syafaat yang terbesar dari Nabi Allah Muhammad dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Walaupun sudah masuk Rabiul Awal, kita masih memperingati peringatan Maulid bersama Habib Ahmad Al-Habsyi. Kalau di Jakarta dulu ulun di tempat Kiai Idham Khalid itu besok masuk Rajab hanyar habis Maulid. Hanyar habis Maulid. Dan kalau di Jakarta tuh penceramahnya sampai 10 penceramah. Sampai di Depok, di Bogor, di mana. Kadang-kadang kita jadi penceramah, bisa penceramah yang kesembilan. Nah, di sana tuh sampai subuh jam 4. Nah, jadi ulun padahakan di Banjar tuh, bilanya liwat pada maulid, kada mau bemaulidan. Sudah habis waktunya. Padahal Rabiul Akhir, urang kada tapi ada lagi bemaulidan. Kita maadakan maulid, itu ganal banar pahalanya, barakahnya ganal. Kanapa? Karena waktu Rabiul Akhir ni urang kada tapi banyak bemaulidan. Nabi itu kada tapi haur lagi. Datang Nabi ka wadah kita, amun maulidannya banyak, Nabi ke sana, Nabi ke situ. Bahasa kita tu nang didatangi banyak saruannya. Maulid malam tadi di sini ja sebuting. Datang Nabi Muhammad khusus dalam pandangan Nabi di Masjid Al Munawarah Bontong. Karena di lain kadada nang maadakan lagi, habis sudah jar. Nah, Maka untung kita nang katuju nang bamaulid nih. Nah, itu. Mudahan kita dapat berkahnya. Amin ya rabbal alamin. Itu. Di dalam Maulid Al-Habsyi dikatakan oleh Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi, pengarang Simtud Durar. Apa kata beliau? "Fatanaqqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim hatta awsalathu yadul ilmil qadim illa man khassasathu bit takrimi abihil karim Abdillah ibni Abdi Muttalib dzil qadril azim." Pada ketika nur itu berpindah-pindah dari sulbi Nabi Adam, sulbi Nabi Nuh, sulbi Nabi Ibrahim, sampai kepada 124.000 nabi. Makanya nur ini berpindah-pindah, andaknya di sulbi. Fatanaqqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim, sampai 124.000 nabi, 313 rasul, ampat rasul ulul azmi, satu juara umumnya, yaitu Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya pada ketika Nabi Adam itu diizinkan oleh Allah masuk ke dalam surga, yang dilihat oleh Nabi Adam di pintu surga adalah nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di daun-daunan, di pohon-pohonan, di dalam, di pintu, di taman surga, nampak terbayang nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kata orang Wahabi, belum tentu Nabi Muhammad tu masuk surga. Ngarannya haja di dalam surga sudah. Dipadahakannya belum tentu masuk surga. Nah, ini nih, jar urang tu talalu hungang. Ngarannya aja di dalam, dipadahakan belum tentu masuk surga. Nah, nauzubillah urang. Ini biasanya urang liberal. Kalau kada Wahabi, liberal sudah. Karena bemaulidan wahini harus goyang tektokan. Habis maulid begoyang tektokan. Begoyangan. Itu namanya liberal. Liberal. Lalu Nabi Adam ni bertanya kepada Allah karena bingung melihat ada nama Muhammad. "Ya Allah, ya Rabb, man huwa? Siapa Muhammad ini?" Dijawab oleh Allah dalam hadits qudsi, "Laulaka, laulaka ma khalaqtuka." Kalau bukan karena ia Adam, siapa ya Allah? Engkau tidak akan kuciptakan. Jadi kata Allah Ta'ala, "Wahai Nabi Adam, engkau tidak akan pernah kuciptakan kalau bukan karena tuh nama nang batulisakan di higa la ilaha illallah itu, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Oh, berarti jar Nabi Adam, tuhalah Muhammad ni lah, tuhalah. Iih. Berarti unda ni anum aja, Nabi Muhammad ni tuha berarti. Iih, jar tuha. Mbah pang pabila, pabila di mana sidin tu wahini? Sekarang Muhammad tu di mana urangnya? Ujar Allah Ta'ala, masih dalam keadaan nur, belum aku zahirkan ke parsada bumi. Makanya di dalam maulid dikatakan, "Fama a'zamaha min minnatin takaramallahu biha alal basar, wa ma awsa'aha min ni'matin intasara sirruha fil bahri wal bar." Nikmat yang paling besar untuk kita semuaan adalah suratan kamilatan zaharat fi haikalim mahmud. Dizahirkannya Nabi ke parsada bumi. Urangnya tuha, tapi dizahirkannya terakhir, paling akhir tuha. Oh, berarti unda ni anum aja. Tuh. Lalu apabila dizahirkannya Nabi Muhammad, apabila Adam engkau berbuat kesalahan di dalam surga, melanggar aturanku, engkau akan aku keluarkan dari surga itu. Akhirnya Nabi Adam melakukan satu kesalahan, kong kalingkong sengaja. Karena ingin sayang kalau Nabi itu tidak dizahirkan ke parsada bumi, karena dia membawa barakah, rahmatan lil alamin. Diharamkan umat-umat Nabi sebelumnya untuk masuk surga badahulu sebelum umat Nabi Muhammad kita ni barataan. Ah, nyaman banar. Makanya dalam maulid tu, "Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Surga itu diciptakan untuk Nabi Muhammad. Siapa nang memasukinya? Orang nang memasukinya adalah orang nang katuju membaca salawat. Orang nang katuju membaca salawat. Orang ini ada nang kada katuju bersalawat, bid'ah. Makanya di wadah ulun ada orang datang, ini bid'ah bamaulitan. Majelis ulun kan maulitan, yang mengisi adingnya Guru Juhdi, Guru As'ad. Bamaulitan bid'ah. Kutakuni sidin, ikam tinggal di mana, jaku, bid'ah-bid'ah? Kami tinggal di Handil Bakti parak terminal. Ujarku, ikam bid'ah tinggal di situ, karena Nabi kada suah tinggal di situ, jaku. Bujur kalo, bubuhan pian ni bid'ah tinggal di Bontok, nama karena Nabi kada suah tinggal di Bontok. Pian tinggal di Arab haja. Kalau urusan bid'ah, makan apa jaku katuju? Baras siam. Nabi kada suah makan baras siam, apalagi baras tamban. Iwak pang, papuyu. Makanya Nabi kada suah makan papuyu, haruan, apalagi iwak lundu. Mah. Nah. Kada kawa pang dihukum bid'ah tarus. Ngalih urusan ini nah. Ini kan bid'ah. Tuh. Napa pula? Amunnya ampun orang Islam nggak kada mungkin, bilanya orang kafir on off. Bilanya orang Islam kan syaratnya, amunnya orang Islam punya al hayah wal maut. Ya kalo? Nah, hidup dan mati. Tatap. Tapi yang utama kita menghindarkan makanan yang haram adalah yang makanan orang Yahudi kafir adalah yang masuk jadi darah daging kayak minuman. Kalau ini kada apa-apa, ini belakangan. Belakangan maulahnya. Kada masalah. Kalau di Makkah aja makai ngini. Nih mikrofon, kada kawa kada bid'ah tuh. Kada ada bamikrofon bahari, tapi paksa ai dipakai. Kaya apa orang bangunan di hotel-hotel handak umrah haji, melayur barataan mun kada lagi mikrofon. Kada kawa. Nah, tuh. Jadi kita mudah-mudahan derajat Nabi yang amat mulia, semua alam tak ada bandingnya. Tidaklah Allah jadikan dunia karena Nabi Muhammad yang dikasihinya. Nabi yang amat kasihi umat. Ya Allah, Nabi, ya Allah Muhammad. Banyak-banyak kita baca salawat. Mohon syafaat hari kiamat. Nabi tidak sebut anak istrinya, melainkan kita yang dikhawatirkannya. Ummati, ummati, mana dianya? Mohon syafaat pada Tuhannya. Itulah berkah Nabi Muhammad. Lalu Nabi Adam berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabb, ulun mohon dengan pian, innallaha ala kulli syai'in qadir, berbuat sakahandakmu, fa'alul lima yurid, sakahandak pian, terserah pian. Sekarang ulun memohon lawan pian, tolong lihatakan bagaimana Muhammad itu orangnya. Ulun handak malihat nang kaya apa Muhammad itu urangnya." Apa kata Allah? "Wahai Adam, dampingkan ibu jarimu, Dam." Didampingkan oleh Nabi Adam. Nampak gambar dan kelasinya Nabi Muhammad. Ketika disuruh kaya ini, firman Allah kepada Nabi Adam, nampak gambar dan kelasinya Nabi Muhammad. Langsung Nabi Adam mengucup dan digusukakan ka mata. Makanya disunahkan bagi umat Nabi Muhammad ketika kita mendengar azan, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," sunnah kita mengucapkan marhaban bi zikrillahi ta'ala qurrati a'yunina bika ya Rasulullah, ya basiran bila hadaqatin ihfad inayya wa nawwirhuma fakasyafna an qadita apa basarukal yauma hadid. Azan nang kadua, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itu menggusuk ke mata. Jar guru ulun Kiai Haji Doktor Idham Chalid, ketua NU 25 tahun lima periode, orang pendiri Raha Amuntai. Azan nang pertama cukup diandak di sini sampai azan tu habis. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Diamakan aja. Marhaban bi zikrillahi ta'ala qurrati a'yunina bika ya Rasulullah ya basyiran bil hadaqatin ihfad inaya wa nawirhuma fakasyafan an kadita apa basarka yauma hadid. Kalau kada hafal, marhaban bi zikrillahi ta'ala qurrati a'yunina bika ya Rasulullah. Kalau kada hafal, marhaban ya Rasulullah. Kalau kada hafal, ya Rasulullah. Bila kada hafal jua, baik mati. Sanapa jua. Tapi badiam di sini, hanyar gosok ka mata. Ajan kadua, wa asyhadu anna Muhammadar. Ada urang wahini lain. Asyhadu anna Muhammad. Langsung gosok. Ajan kedua ya pulang, gosok pulang. Jadi nang pertama tu dirandam aja, baca. Nang ajannya kedua, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Setiap mendangar azan, tapi kita kada pernah memitihi ajan juhur, asar, magrib, isya, subuh. Nang rancak kita itihi ajan adalah nang khusus Jumatan. Karena pian lagi haur, lagi ini, lagi ke WC, lagi ini, segala macam. Mana kawa mendangarakan ajan? Oh, awas ajan mendangarakan bisa kada marhaban bi, kada jua tadangarakan, kada, memang kita urang kada maitihi azan. Tapi nang maitihi ajan waktu pian Jumatan. Nang nyata ajan kedua, ajan pertama pian kada datang jua, lambat. Ajan nang kedua pian datang. Pasti tatamu azan nang kedua. Bujur kada? Hanyar pian baca saminggu sakali barang. Di dalam kitab Jauharul Mauhub, urang nang manggawi nang kaini, 1000 dosa diampuni, 1000 pahala diberikan, 1000 pangkat diberikan Allah, dan mata tidak bakalan kaur. Makanya nyarak mata ulun nih. Pamandang nih nyarak sampai ke sana tuh, ulun tulisan kawa membaca jauh. Nyarak. Ada dokter apabila mata kaur, makan wortel, ya guring aja subuh kada turun tuh. Kaya kelinci. Kelinci itu kan guring aja gawian. Disuruh makan wortel. Hebat suruhan daripada Nabi Muhammad daripada suruhan dokter. Dokter menyuruh cuci tangan, pakai hand sanitizer. Tapi kita sudah bersih ketika kita berwudu, masuk ke dalam masjid. Orang Islam adalah tempat orang yang bersih. An-nazafatu minal iman, bertuliskan di tempat wudu-wudu. Kebersihan sebagian dari iman. Itu adalah pendapat daripada ulama. Nang bujur adalah at-tahuru syatrul iman. Kesucian daripada adalah sebagian dari iman. Orang Islam, orang kita beriman, suci, lahir dan batin. Mandi wajib dari hadas besar, hadas kecil, bawudu. Kalau orang non muslim, kada Islam, inya barasih, kita barasih, inya barasih jua. Kita bakupiah, inya bakupiah jua. Ya kah? Bakupiah jua inya. Tapi sebuting, inya kada mandi wajib, kita mandi wajib. Ahok bakupiah, kita bakupiah jua. Kita barasih, Ahok barasih jua. Tapi kita basunat, Ahok kada basunat. Nah, coba pian tahu. Jadi nang di situ tulisannya di wudu tuh hadis tuh bukan hadis. Itu adalah perkataan ulama. An-nazafatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Supaya pian paham. Kalau kita at-tahuru syatrul iman, kesucian sebagian dari iman, suci. Punya badasi, badasi jua. Nah, gitu. Nah, lalu dah nampak himung Nabi Adam alaihi salam, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu nur ini sampailah kepada Abdullah ibni Abdi Muttalib dzi qadril azim, sampailah kepada Abdul Muttalib. Nur ini berpindah-pindah kepada Abdul Muttalib, kepada urang nang suci-suci, kepada rahim-rahim nang suci-suci, tak pernah berzina, tak pernah berzina. Walam yazalillahu azza wa jal yunaqiluni minal aslabit tahirah ila arhamiz zakiyatul fakhirah hatta akhrajani Allah min baini abawayya huma lam yaltaqi ala syifahin qat. Nur itu berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi ke sulbi nang bersih, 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 kada pernah berzina, kada pernah apa-apa, sampai kepada ke rahim, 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 tidak pernah berzina. Kada pernah. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesucian keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik ke atas maupun ke bawah. Ketika Abdul Muttalib mengandung Nur Rasulullah, Pada malam hari sidin bermimpi keluar ampat buncu rantai. Sabuncu ka atas, sabuncu ka bawah, sabuncu ka kanan, sabuncu ka kiri. Sabuncu ka kiri. Tiga malam berturut-turut datanglah Abdul Muttalib ini kepada ulama. Ulama zaman itu ulamanya luar biasa kasyaf, masih beriman berpegang kepada Injil, kepada Zabur, kepada Taurat. Di antaranya adalah mereka itu Waraqah bin Naufal, pamannya Siti Khadijah. Waktu itu ulamanya kasyaf. Urang wahini di Indonesia ulamanya kakasyafan, kisah kasyaf. Seikung kadada nang kasyafnya. Nah, bila urang batakun, "Pian tahulah kandaraan ulun di mana?" Kandaraan ulun ni hilang, bapajam lawan gurunya nah. Kisah tahu. Ambil lilin Cina tujuh buting, anu, banyu kambang 12, termasuk banyu niur, habis niur urang. Nah, bapajam mata, kada dapat jua. Alhamdulillah jar, sudah dapat. Kandaraan pian nih dibawa urang ka Amuntai, tarus ka Tamiang Layang, sampai ka Ampah, sampai ka Buntok. Sampai di situ kada tahu lagi. Kena jar sidin bilanya di 3 hari ada ja tu membulikakan. Aku gin bisa ai mun kaitu jua. Mun ada jua urang bulikakan. Hilang duit nang sajuta-juta buhannya datangan. Man ata kahinan, barang siapa yang datang ke dukun, fasaddaqahu bima yaqul, percaya dia sama dukun, falam tuqbal lahu salatan arba'ina lailah, maka ibadah salatnya tidak diterima Allah 40 hari 40 malam. Urang nang katuju datang ka wadah dukun, itu dukun, tapi bakupiah. Katuju banar datang ka wadah dukun-dukun. Alhamdulillah, di wadah aku tu dukun mati ampat deh. Ampihan, minta banyu wadah dukun. Rumah ulun diliwati urang tarus. Wahini karena matian, wadah aku pulang singgah. Aku aja aku lain dukun. Udah, nawaitu syifa bi barakatil Mustafa, nawaitu syifa bi barakatil auliya illahi ta'ala. Syaikhuna Zaini Abdul Ghani. Oh, ya kala. Nawaitu syifa bi barakatil Mustafa, dengan niat obat berkah Al Mustafa, berkah Al Amin, berkah Sayyidina wa Maulana Muhammad. Nawaitu syifa bi barakatil auliya Syekh Abdul Qadir Al Jailani, bi barakati Syekh Abdul Karim As-Saman Al Madani. Nah, tawassul ini lebih nampak bagus. Al-Fatihah minum daripada datang ka dukun. Kaitu-kaitu jua doanya. Nang dipanggilnya jin jua. Ada kawan, ada urang mangatok rumah ulun. "Waalaikum Ustaz." "Waalaikumsalam, napa?" "Tolong pang di Handil Bakti. Anu, ulun ni hanyar manukar rumah tangah 2 miliar. Waktu rumah itu dijual, kada payu-payu. Padahal nukar rumah tu 4 miliar, dijual rumah tangah 2 miliar. Batulisan basapanduk, dijual rumah 1,5 miliar lawan hantu-hantunya." La ilaha illallah. Cucuk ai bahantu rumahnya rupanya. "Tolong pang ruqyahakan nih rumah ulun nih." "Aku kada bisa ya, aku kada bisa kaya urang meruqyah tu, cari banyak tukang ruqyah di Banjar tu, cari buhannya." Meruqyah mulai jam 12 malam sampai jam 4 subuh meruqyah, kada sing guringan lagi serumahan. Uma pian tuhuk banar meruqyah. Kada ampih-ampih nang meruqyah nih, napa-napa kada dibaca. Jadi jar tuan rumahnya, "Kaya apa ustad ya, kiai ja, hantunya apa jin ja?" "Ni jinnya banyak banar di rumah ni, 10 ikung." "Wah, banyaknya jaku, 10 ikung." Uma, nah kaya apa ja? "Sudah bukah sembilan ikung. Sembilan ikung sudah bukah, saikung lagi nih mucil banar, tapi mau tuhuk banar bacakan ayat kursi, Al-Baqarah, macam-macam, segala macam. Sakalinya babulik nang sembilan tuh." Jadi jar nang tukang ruqyahnya, "Kanapa ikam maka babulik ja? Ikam wani kah lawan aku?" "Kada wani," jar, "nang sembilan panas banar telinga kami ni ja. Kami ni jadi babulik maambili pimpinan kami deh, karena inya tuli." La ilaha illallah. Rupanya jin tu tuli. Ah, wahini tuli. Wahini banyak banar kam jin-jin tuli wahini. Mendangar ajan subuh kada ka masigitan. Jangan tersinggung mendengar ceramah ulun. Ini banyak orang tersinggung. Biasanya mendengar ceramah ulun tersinggung 3 hari meninggal. Rumah di higa masigit, azan kuriak kan. Ah, itu jin tuli. Nah, itu jinnya nang tuli. Nya, inya dikamihi jin sini. Lu kada bangun ai. Nah. Behimat di masigit dah jin dah. Mik sing nyaringan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu jakanya ada anjing bukah. Bebunyi, mo, setan bukah, anjing ada bebunyi tuh. Ngau. Itu nang bujurnya. Tapi karena kadada urang bagaduh anjing, ulun pernah sakali ke Polda Kalimantan Selatan maatar sesuatu pas azan maghrib. Situ ada anjing herder kalo gaduhan bubuhan polisi itu. Bakuriak anjing tu mandangar ajan. Wah, itu setan bukahan mandangar ajan. Makanya ajan tu harus nyaring. Kada kawa ajan ni babarang. Ada kadang di kampung-kampung tu ajan, wah, bilang gamat banar di kampung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ujar iblis, nang ini kada serius ajan, mun kaya ini unda kada bukah, jar iblis. Ajan kada bujur-bujur. Ada di wadah kami tu kaum meninggal. Seminggu kadada nang ajannya, rupanya di kampung tu kada belatih ajan, kadada nang lomba azan, kada nang belatihnya. Sidin tu jua nang ajan surangan meninggal. 80 tahun sidin tukang azan kaya apa? Kada suah belajar, sakampungan ada ja tukang ajan, sakalinya kadada nang ajannya, sakampungan kadada nang bisanya, kori-korinya ampih, kadada nang batinggal di situ. Kada, sakalinya ada ajan seikung anak SMA. Aku sudah belajar semalam, jar, ada ajan, sakalinya mahayal. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar, mahayal. Ajan han luput kalo. Jadi penting jua urang dilajari ajan tu. Ada jua urang jadi kaum kam urang Jakarta. Allahu Akbar, Allahu Akbar aja. Jadi mik ni kadang-kadangnya Allah aja, akbarnya ke belakang. Datang ketua masigit, napa ikam ajan Allahnya aja, akbarnya mana? Kada wani, Pak ai, bintu aku tu ngarannya Akbar. La ilaha illallah. Kan macam-macam jua ini ikam. Napa-napa kah urang. Jadi kita latihan nih. Tahan. Alhamdulillah subuh ni luar biasa. Handak melihat urang tuh munafik kadanya di sembahyang subuh. Melihat urang tuh bausaha, badagang ini itu, pandirnya pina lancar, lihati sembahyang subuhnya. Tanda orang munafik salah satunya sembahyang subuh. Kalau pandirnya nyanyi, subuhnya kadada, prai. Tapi pandir pambagusnya piyanya, subuh kadada di masigit. Nah, lihati sembahyang subuhnya. Maka syukur kita semua, apalagi bikir subuhan. Ulun subuh di sana jam 4, jam 3 bangun dah, kaya alarm. Bila kada bangun di rumah, hamuk. Bilanya ulun bulik babacaan atau melelang saparah amal jam 2 sampai subuh kada guring lagi. Ulun hadangi sembahyang subuh, sampai habis sembahyang subuh hanyar guring. Bangun jam 12, 20 menit lagi azan. No, ka masigit aja. Guring, ketemu masigit. Guring pulang, asar, ka masigit pulang. Guring aja gawian. Bagus kaya itu daripada, iya. Bagus aja. Tuh. Mudah-mudahan kawa makan, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita berkah, amin ya rabbal. Nah, kita habis pas isyraq 6.30. Tuh, 6.30 jam Banjar. Sini kada tahu jam berapa kah? Tahu jua kita. Kita babacaan di Amuntai semalam, diundang urang di Amuntai. Alhamdulillah. 2 jam dah malam babacaan, tambahi guru jar. Tambahi, tambahi jar aku, isi amplopnya sama saitu jar aku. Aja guru, kena ku ganaliakan jar ceramah aku 3 jam, mulai jam 9 sampai jam 12, sakalinya ulun di Alabiunya isinya sama saitu, sakalinya amplopnya diganti lawan map. Bah jar aku gigilaan. Bepadah mengganaliakan, sakalinya pakai map. Bah jar aku, urang Alabiu ni kalau kada diwani. Makanya aku jera ke situ pakai map. Sakali dibuka sama. Ngalih jua, kada kawa ai urang Alabiunya. Takodian, isinya sama saitu. Batu ulun malihati di situ anu penggaduhan bubuhan Alabiu tuh. Kenapa jar ku itik ni, hintalu itik ni talarang pada ayam? Ku itihi itik di Alabiu ni. Oh, sakalinya itik Alabiu ni bila habis behintalu langsung mandi wajib ke sungai. Cucuk ai inya larang harganya. Amun ayam kan betayamum ja, makanya murah. Makanya murah. Mbah. Makanya ayam tuh, itik tuh hintalunya biru, agak-agak biru. Itu menandakan urang bilanya langsung mandi wajib. Bila urang tuh pina oren-oren, berarti urang tuh kada pernah mandi wajib langsung subuh tuh, kasiangan. Tuh, makanya hintalu itik tuh talarang pada ayam. Karena itik ini bila habis hintalu langsung mandi wajib ke sungai. Sedangkan ayam batayamum haja. Coba itihi ayam tu habis bahintalu, bakikih inya mancari debu. Kaya kucing jua. Tahu, makanya hintalunya murah. Jadi mun ada urang bahubungan badan lawan bini, berarti hintalu itik tuh. Kualitas itik. Itu bisa menambah tiga ronda kuat. 1 juta yard kekuatan dikembalikan. Tapi kalau inya langsung tanganga, subuh hanyar mandi, wah uyuh tuh. Makanya bini kada puas. Wah. Mandi. Mandi itu di atas jam 12 sampai subuh. Jangan mandi habis maghrib sampai jam 12 malam. Makruh, dan itu mengundang penyakit. Makanya banyak orang menggetir-getir batis kasamutan, menggetir-getir urat, macam-macam penyakit. Kenapa? Mandinya habis maghrib, mandi di atas jam 12 sampai subuh. Itu nang bagus. Habis maghrib makruh, bapanyakit. Ulun kada bisa mandi habis maghrib, kada maamalakan, tapi subuh mandi kuat. Insya Allah, amin ya rabbal. Nah, bagamatan kita. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Nah. Lalu datang dia kepada ulama. Wahai ulama, ulun tamimpi tiga malam berturut-turut. Kaluar ampat buncu rantai, sabuncu naik ka atas, sabuncu ka bawah, sabuncu ka kiri, sabuncu ka kanan. Ulun pernah pian ceramah mati lampu di panggung kaya malam tadi, tapi mic-nya kadada. Tapi karena suara ulun nyaring, bakuriak ulun. Biar aja kada bamik, kada apa jua. Apa. Maka oleh sebab itu ibu-ibu, yo, nyaring tahajud noh. Itu. Nyaring suara kita nih. Jakanya kita umpat demo ikam kaya urang di Jakarta, bisa paculan tahi talinga buhan polisi tu. Mun umpat demo kita, ini kita nyaring bakuriak, butuh rakungan nih ganal. Tuh, kurus aja, cuman bakuriak nyaring. Lihati Uwas tuh. Urangnya kurus aja kaya ulun, sama ulun kaya sidin, kurus. Tapi bila bakuriak suaranya ganal. Ya kalo, ngeri kan. Ujar ulamanya, "Wahai Abdul Muttalib, akan keluar dari sulbimu itu anakmu, dan akan keluar dari sulbi anakmu itu cucumu, yang terkenal dari langit pertama, langit ketujuh, bumi pertama, bumi ketujuh, barat dan timur, masyrik dan maghrib, orang kenal akan cucumu itu." Himung Abdul Muttalib imbah mandangar apa pendapat ulama tadi. Bulik ke rumah, Abdul Muttalib langsung bernazar kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabb, bila pian memberikan ulun anak saikung lagi, di antara anak ulun nang sudah sembilan jumlahnya, akan ulun sembelih." Takdir Allah terjadi, lahirlah yang namanya Abdullah, anaknya sudah sembilan ikung. Urang banazar ni mulai dari Abdul Muttalib bahari. Anaknya nang pertama Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamzah, Abu Thalib, Abu Lahab. Di TV nasional ada urang ceramah, paman Nabi Abu Jahal, Abu Lahab. Kawan ulun begawi di TV tu, kutelepon nih, ulun di Jakarta, kuliah di Jakarta. "Assalamualaikum, anu kawan, padahi lawan penceramah di dalam TV tuh, kalau ulun lihat di dalam kitab, paman Nabi itu Abu Lahab haja, lain Abu Jahal. Abu Jahal tuh ngarannya Umar bin Hisam. Paman Nabi itu bin Abdul Muttalib, bukan bin Hisam. Padahiakan lawan guru nang ceramah tuh, paman Nabi Abu Lahab, bukan Abu Jahal. Padahakan lawan guru ceramah tuh, Abu Jahal itu adalah paman sidin nang ceramah tuh jako." Dipadahakan oleh kawan ulun tuh, abut sidin menelponi ulun bemamai. "Ikam memadahkan pamanku, baik memadahkan paman ikam daripada itu paman Nabi," jako. Lain paman Nabi apa? Tuh. Abu itu dalam hadis artinya bapak, Jahal tu bungul, disambat Pak Bungul. Jadi bungul ni mulai bahari bahasanya. Pak Bungul. Abu itu bapak, Hurairah kucing, dipanggil Nabi Pak Kucing. Kalau orang wahini membahasakan Abu itu abah, Jahal tu bungul, abahnya bungul. Bukan kaya itu. Abu itu bapak, Jahal tu bungul, Pak Bungul. Abu Hurairah, Abu itu bapak, Abu itu pak, Hurairah kucing, Pak Kucing. Dulu tahun 7 Hijrah, Abu Hurairah itu datang dari Yaman, dia berdagang ke Madinah, berjumpa dengan Nabi, dia masuk Islam. Diganti namanya dari Abdus Syam menjadi Abdurrahman bin Sakhrin Ad-Dausi Al-Yamani. Dia orang Yaman. Ngarannya dulu Abdus Syam. Abdus Syam artinya hamba matahari. Diganti oleh Nabi Abdurrahim. Dulu namanya Abdul Ka'bah pamannya, diganti namanya Abdurrahim. Ya, kaya ini memang kaya itu. Orang kafir tu kan katuju maumpati ngaran kita, orang Yahudi Nasrani. Bila kita Yusuf, inya Yusuf. Bila kita Ibrahim, inya Abraham. Bila kita Abdurrahman, inya Doraemon. Coba lihati. Tu orang Yahudi tu kalau maumpati katuju kita. Jadi kita didik bujur-bujur. Sunnah berikan nama yang baik padanya, Abdul Abdullah, Abdurrahman, ya, Muhammad, Ahmad, dan yang seumpamanya. Pun perempuan, nama-nama yang baiknya, nama yang bagus berikan kepada anak. Jangan nang kada bagus. Barangai napakah? Kata Nabi, tiga orang di rumah anak laki-laki tidak diawali dengan nama Muhammad Ahmad. Tiga ikung pian beisi anak lalakian tidak dingarani Ahmad Muhammad awalnya, maka sarumahan tu bungul, kata Nabi. Makanya anak ulun Ahmad pertama. Malam ada ulun betasmiah di Barabai, ngaran anaknya tuh Riki Wania Albar. Yo, apa artinya nih, Pak? Kapanjangan haja, Guru ai. Riki lahir Rabu malam Kamis, Wania warga negara Indonesia asli, Albar Alabiu Barabai. Ada jua urang malam tu, anu, urang Banjar kawin wan urang Bali, bisi anak lakian, ngaran kawan ulun tu Syaifuddin. Bininya urang Bali, anaknya lakian, minta ngaraniakan supaya ada Bali Kalimantannya, supaya nama tabuat nang kaya Alabiu Barabai tadi, minta ngaraniakan supaya ada tabuat Bali Kalimantannya. 3 hari kada dapat, malam semalam dapat di hotel keluarga nih jam 3. Ku telponi, jaku, ngaran anak pian supaya nang bagus sudah dapat nih, jaku, nang Bali, nang supaya ada Bali Kalimantan nih. Ngaran anak pian nih nang bagus, jar ulun, anu, Bakantan, jar ulun. Karena kan Bakantan tu kan kepanjangannya Bali Kalimantan, inya jua nang minta. Diatur kada kawa jua, inya handak minta kaitu, ku ngarani ai Bakantan. Uma nang bini, alhamdulillah bagus banar jar Bakantan. Uma nang laki hamuk. Jar anu bininya itu warik umanya ai jar. Kan di Bali tu Bakantan tu kan artinya sugih. Amun di sini kan warik. Ulun pernah ceramah satu tempat di Kalteng ni jua. Jadi jar pembawa acaranya, yang kita muliakan pembakal Tambuk. Ah, napa jaku ngini? Maka Tambuk. Tokoh masyarakat Tambuk. Qori Tambuk, Habsyi Tambuk, macam-macam sambatnya. Takuni bupatinya, kanapa nya kok maka anu, maka pembakal Tambuk? Ini guru ai ngarannya desanya Desa Durian Tambuk. Oh, kita hanyar tahu jaku, kanapa kada diganti pa jaku ngaran desa nih. Di wadah kami jaku Tambuk tu sakit pada kayap, hintalu kada macah jaku. Hintalu kada macah jaku. Anu jar sidin, sini banyak orang Lombok, orang Maluku, orang Bali, orang Ambon. Tambuk tu artinya sugih. La ilaha illallah, sugih artinya. Di wadah kami jaku sakit pada kayap, hintalu kada macah. Kada kawa ai han. Untung ulun kada dari sana, jakanya ulun dari sana, yang terhormat penceramah UAS Banjar Tambuk, pasti ku balas, napa bungul jaku. Kada hakun aku bakalah. Desanya Tambuk, tapi yang ngarannya itu bahasa sama arti beda, kada kawa. Contoh, ulun lawan Barito Legend, Barito Putra Legend nang tuha bahari, main bola ke Bangkalan, Jawa Timur, urang Madura. Berarti ulun maulah gangan sop disuruh buhannya mancari rempah-rempah. Nukar ulun di Madura, di Bangkalan tu, manukar buah pala jaku. Dimamai urang Madura aku barataan di situ. Dipadahkan buhannya aku ceroboh. Sakalinya di Madura tu buah pala tu artinya butuh. Aku kada tahu. Butuh artinya. Buah pala di situ artinya butuh. Kalau sakalinya di situ tu artinya buah polo. Mana aku tahu? Kalau di wadah kita kan pala kalo. Nang gasan maulah gangan sop tuh. Coba pian ka Pasar Tungging takuni. Buah pala ada. Di Madura tu artinya butuh. Mana aku tahu jaku. Nah. Jadi kita nang bagus-bagus ai ngarannya ngalih. Urang ini banyak protes, makanya minta maaf ja. Bila urang batakun ngaran, ah, ulun kada handak mambari ngaran. Kanapa? Urang wahini kabanyakan protes. Tu ada di Banjar, di Kalayan babinian. Guru, ngaraniakan pa anak ulun. Jaku, siapa ngaran abahnya? Wahyudi. Mamanya pang? Isnawati. Anaknya pang jaku binian. Ngarannya pang jaku nang sunnah guru ai. Sudah dibacakan tadi syairnya. Nah, jar ulun ngaran anak pian nang bagus jar ulun Siti Khadijah. Sakalinya manyahuti mamanya, katuhaan guru ai jar, paraya tapi batakun. Bahapal. Anumiakan guru jar, dang dujuk ngaran anak pian jar ulun nang bagus, Rukayah. Makin tuha guru kaya nininya aja. Hapal jua. Tapi betakun basurang. Anumiakan lagi guru jar, sudah ngaran anak pian jar ulun nang bagus, Aisyah. Kaya acilnya janda jadi tamban paraya. Tapi betakun dah ngarannya surang aja, jaku jangan lagi betakun dua ulun. Kudatangi hari Minggu batasmiah, mana ngarannya cil jar ulun. Kada dapat guru jar, 2 hari kada guring, pian haja nang mangarani jar. Jangan diubah lah jaku, ngaran anak pian jar ulun nang bagus anu jar ulun, Mariam. Kaganalan guru jar Mariam jar, kalau pina matian urang jar dihubungakannya lawan bom pulang jar, kungang banar ngini. Halusiakan guru ya sudah jaku, ngaran anak pian jar ulun Pistol jaku. Katus kahalusan guru jar mun Pistol jar, ambil nang di tangah-tangah guru ya sudah jaku, Mariatul, Mariam dan Pistol jaku. Kabanyakan protes, tapi betakun. Makanya ulun kada tapi mau lagi memberi tahu ngaran, ngaran surang aja jaku Mucil. Kada handak jua. Kan, ulun ngarani Mariatul, kada nyaman pulang jar. Ambil tangah-tangah jaku Mariatul, Mariam dan Pistol jaku kada mau jar. Nah, jaku ngarani surang aja sudah, jangan lagi kutakuni kawan ulun nang batasmiah jaku siapa ngarannya. Sakalinya sidin mambari ngaran anak Tuti. Ya Allah. Ngaran anak Tuti, habis bakantut mati. Ah, ngalih ini. Kebanyakan protes, lalu kebanyakan pandir. Man kasura kalamuhu, kasura sabtuhu. Barang siapa nang banyak pandir, banyak salahnya. Baik badiam ha. Bila batakun, dangarakan, pilih, ambil. Makanya ulun katuju khidmat. Ini nah setelah Habib Ahmad Hafiz banyak lagi nang batawar. Buhan habaib Palembang, Jakarta handak safari dakwah dengan kita. Banyak. Karena pegangannya amanah, khidmat, amanah. Tuh. Banyak. Di antaranya insya Allah ada yang menawari Syekh Muhammad Jabir. Satu. Habib Nopal Cucu Luar Batang. Nah, tapi ulun fokus lawan Habib Berkah. Tinggalkan ceramah sebulanan bulan Maulid untuk berkhidmat mengambil berkah habaib. Karena berkhadam ini luar biasa, nomor satu. Belajar nomor 18. Berkhadam berarti adab. Berarti adab dengan habaib, dengan ulama. Karena urang bahadam, sini, sini, disuruh, sini, bawakan sandal. Itu namanya adab. Belajar nomor 18. Ilmu pasti dapat. Setinggi-tinggi orang ilmu, tapi tak punya adab, kadada apa-apanya. Iblis beilmu, sombong, dikeluarkan dari surga. Han. Biar urang kada beilmu tapi beadab. Biar ilmu sekolah tinggi sampai ke pohon niur tapi gugurnya mendebuk, mati jua. Ngalih wahini. Wahini banyak urang kada belajar. Alhamdulillah bisi murid tamat sembahyang. Batamat sembahyang. Han, kada sembahyangan lagi, harat pada urang sekolah, harat banar. Kada sembahyangan lagi kam. Tapi ketika mati lampu, alhamdulillah lawan guru-gurunya kadap. Nah, sampai iwak sidin hilang ditanggung kucing. Berarti jua kada harat guru tuh, iwak sidin ja kada tahu ditanggung kucing. Siapa nang maambil iwakku tadi jar sidin. Nah, Habib Muhammad Nion berkhadam kepada Habib Abu Bakar Assegaf Gresik. Habib Abu Bakar Gresik ini sejaman dengan Kiai Haji Muhammad Saman Wali, abahnya Kiai Haji Muhammad Saman Jazuli Martapura. Ha. Bahadam 30 tahun, mulai Surabaya menuju Gresik. Sebulan sekali bulik berjalan aja. Tapi berkhadam, membawakan kitab, membawakan kopi, membawakan banyu. Habib Muhammad Nion Surabaya. Garing Habib Abu Bakar Gresik. Bakumpul murid dan keluarganya. Bib, siapakah yang akan menggantikan pian? Ujar Habib Abu Bakar Gresik, yang menggantikan unda adalah tuh Habib Muhammad Nion. Kun wali Allah, jadi wali. Sisitu jua jadi wali. Mati lampu ketika majelis taklim di malam hari. Terang tangannya seperti lampu Habib Muhammad Nion. Kun wali Allah, jadi wali. Tarang menerangi majelis, maka disebut dengan Habib Nion karena terang lampunya menerangi. Nang batamat sembahyang nih, mati lampu, kadap saikungan gurunya sampai iwak hilang dimakan kucing. Han, kada cocok, sama aja. Kada kawa diumpati urang batamat sembahyang ni. Sakali melihat bini urang, titik liur. Melihat bini seorang, titik banyu mata. Ya, sama aja. Itu ngarannya kada tamat sembahyang, luput. Itu kan kada tasawuf, taraup. Dengan sembahyang, ha. Mun kadada kalabihan jua ngitu diumpati urang. Tapi ada aja muridnya wahini. Aku heran jua di Indonesia nih, bila ada nabi nang hanyar, ada aja pengikutnya, heran jua aku. Nabi macam-macam, napa-napa nabi. Macam. Ada aja mengaku Tuhan kaya Lea Idan, mati, Tuhan mati, ya apa? Meninggal Tuhan. Ya, dikuburakan Tuhan. Alih wahini. Lalu Abdul Muttalib ini bulik ka rumah. Lah. Bernajar kepada Allah dah. Lahir Abdullah, sembilan ikung anaknya. Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamzah, Abu Talib, Abu Lahab, Haris, Sapar, Mukawan, Gidak. Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamzah, Abu Talib, Abu Lahab, Haris, Sapar, Mukawan, Gidak, Kutsam, lahir yang ke-10, Abdullah. Nanti ada lagi adiknya Abdul Ka'bah. 10 paman Nabi, abahnya seikung, pas 11 ikung. Acilnya baanam, Baidha, Umaima, Arwa, Atiyah, Satiyah, Ruqayyah. Baanam acil Nabi, 10 paman Nabi, abahnya satu Abdullah. Pas 17 ikung putra-putri Abdul Muthalib. Pas 17 rakaat sahari samalaman, Johor, Asar, Magrib, Isya, Subuh. Johor dengan Asar bisa dijamak kasar. Dua-dua perjalanan riwayat 183, riwayat 285, riwayat 389. Wahini ada urang majahab nang hanyar. Majahab nang hanyar. Usalli farda zuhri wal asri wal maghribi wal isya was subhi wal oplosan lillahi ta'ala. Langsung 17 rakaat. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, ini tahu jua apakah majihabnya, kada tahu jua. Langsung 17 rakaat. Nah. Ini lagi. Di antara nama nang 10 ini lalu dimasukakan ka dalam botol, lalu dikuncang-kuncang, lalu digugurakan. Ketika digugurakan, ternyata nang gugur adalah Abdullah. Jadi jar Abdul Muthalib, jah, jar Abdul Muthalib, kanapa nang gugur Abdullah? Maka ngini kena pacang babini, bini ja batianan, maranakakan cucuku yang terkena dari langit pertama, langit ketujuh, bumi pertama, bumi ketujuh, barat dan timur, masyrik dan maghrib, orang kana dengan cucuku ini, buat lagi sakali ke dalam. Ini dalil urang baarisan. Kuncang-kuncang. Jadi urang baarisan ini kada bid'ah, ada dalilnya manggugurakan. Buat dalam, buat. Abdullah pulang nang gugur. Jah, jar Abdul Muthalib, kanapa gugur pulang Abdullah? Abdul Muthalib ini urang Muntai. Jah, jar sidin. Sidin urang Muntai. Bahasanya urang Muntai, aku urang Muntai, jadi bahasanya Muntai jua. Tuh. Urang Muntai ini kada cocok jadi perampok. Makanya banyak jadi bupati urang Muntai ini, gubernur. Arti urang Muntai ini mana jadi bupati, di Tembilahannya jadi bupati urang Muntai. Urang Muntai ini kada cocok jadi perampok. Coba inya jadi perampok, angkat tanganmu, serahkan hartamu, bila macam-macam kutimbak, kada cocok. Sawat dihantup urang bedahulu. Iya kalo, kada cocok. Mun Kandangan cocok. Napang teh? Wah, Kandangan kam cocok inya. Tuh, urang Kandangan marampok urang Muntai. Mana harta te? Mana harta te? Pakai pistol. Mana harta te? Jadi jar urang Muntai, harta te sudah pindah ke Kotabaru maajar. Rupanya ngaran bini sidin tuh Hartati. Bahasa Muntai itu. Dah, tiga kali. Tiga kali berturut-turut. Lalu digugur. Tatap nang gugur Abdullah. Abdul Muthalib kada mau menyembelih anaknya. Datang ia kepada ulama. "Wahai ulama, ulun kada mau menyembelih anak ulun. Kaya apa menyelamatkannya?" Apa kata ulamanya? "Boleh pian tidak menyembelih anak pian hatta an tuaddiya mi'ata badanatin. Pian harus menyembelih 100 ekor onta." 100 ekor onta. 100 ekor onta. Hampir habis kekayaan Abdul Muthalib agar anaknya selamat dari sembelihan. Makanya dalam hadis, "Anabnu zabihi," aku salah satu dua sambalihan. Pertama keturunan ke atasku Nabi Ismail alaihissalam diganti dengan kambing kibas. Kedua ayahandaku Abdullah diganti dengan 100 ekor onta. Makanya haram urang banajar dari ujung rambut sampai ujung batis. Ujar politisi di Jakarta, "Bila aku korupsi, gantung di Monas." Eh, sakalinya korupsi jua, ditangkap oleh KPK. Sekarang bila keluar, apakah inya kaina digantung di Monas? Datangi ulamanya di Jakarta. "Apakah ulun digantung di Monas? Karena aku banajar, bila aku korupsi, gantung di Monas." Ujar ulamanya, "Kada boleh, karena haram hukumnya banajar dengan urusan menyakiti badan. Ganti dengan 10.000 ikung itik Alabio." Nah, ya kan? Itu nang bujur. Oh, ma, tuhuk banar mancari itik tu kena. Bila kaluar nih, bila kaluar tu nang politik nang banajar tu nah. Nang gantung di Monas tu macam-macam ja. Banajar nang bujur tu, pian baisi tanah di Bontok nih. Tanah tu harganya 100 juta. Pian najarakan, kunajarakan tanah nih bila payu 2 miliar, samiliarnya ulun bangunakan di pondok pesantren Nurul Azhar Asy-Syarif. Ah, tu lakas banar payu, lakas banar. Allah kirimkan pembeli dari luar negeri untuk membikin, maulah gudang pupuk. Nah, ayo ikam, mulai hari ini najarakan tanah pian nang kada payu-payu, insya Allah payu. Najarakan itu nang bujur, Pak. Tapi hati-hati bila pian kada membayar, karena hutang dengan Allah Ta'ala. Bila pian mabuk 2 miliar kada dibayar nazarnya, tunggu diambil Allah di dunia. Motornya tasumbalit, matilah, meninggal Vanessa Angel dengan BB. Oh, contoh misalnya. Itu contoh. Tapi itu meninggalnya dasar kecelakaan kalu lah, tahu. Hati-hati. Nah, selamatlah Abdullah dari sembelihan. Nah, tuh. Ini kita sambung pengajiannya tahun kaina. Tahun kaina khusus aku datang surangan. Ya Allah, gua di masjid ini jua. Tuh. Ngalih pian, ulun jua tinggalakan di Samarinda, Sumatera, Medan aja dua tempat perkumpulan orang Banjar. Samarinda, Medan, Tembilahan, ulun tulak jadwalnya. Kenapa? Ulun lagi berkhidmat dengan Habib, menjadwalkan Habib. Bila Habib minta, siap, 86, tinggalkan. Wah, itu kita tuh. Kada mesti kita viral di YouTube, jadi penceramah tarus. Kada anu lagi, udah kita. Ulun beda. Kita tetap, nah, insya Allah, bagus. Supaya dapat barakahnya. Kalau sudah dapat barakah, nyaman. Kalau sudah dalam pandangan Nabi Muhammad, kamana aja bajalan nyaman. Nah, itu. Amin ya rabbal. Selamatlah Abdullah dari sembelihan, berumur 1 tahun sampai 15 tahun, berjalan-jalan di kota Makkah, ke depan ke belakang mengembala kambing, masuk ke dalam rumah, itu langsung terang, kada pakai lampu rumahnya karena badan Abdullah lampunya. Guru tasawuf wahini nang pina batamat sembahyang, pina kadap-kadap, kada mau tamati lampu, tatap haja kadap sarumahan. Sampai kahilangan gurunya, di mana pian si tasipak murid gurunya tadi. Tasipak jua. Kada pinandu lawan guru, tasipak. Ya. Berumur 16 tahun berjalan-jalan di kota Makkah pada siang, pada malam hari yang gelap gulita langsung terang karena badan Abdullah lampunya. Berjalan-jalan umur 18 tahun pada siang hari, fi amihi kullu nisa'i karamatan lil Mustafa hamalat dzukuran husada. Membuat perempuan-perempuan yang ada di kota Makkah itu menghayal di alam mahligai, mudahan aku kawin lawan Abdullah. Kenapa menghayal perempuan itu bila memandang Abdullah? Karena Abdullah itu dua faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami, akrim bi khalqin nabiyyan zanahu khuluqun bi husni mustamilin bil bisri muttasimi, batang tubuhnya cantik, akhlaknya yang lembut. Sehingga membuat babinian-babinian di kota Makkah bila melihat Abdullah itu bungasnya luar biasa, bercahaya. Ujar babinian urang Makkah tu, "I love you my darling," tanyaman papuyu pada haliling. Moh, anu, I love you, cinta. Itu luar biasa. Jatuh cinta barataan. Mudahan ulun kawin lawan Abdullah, mulai nang anum, nang bujang, nang tuha, nang janda, nang sudah balaki, mudahan aku cerai lawan lakiku, kawin lawan Abdullah. Akhirnya dicarikan seorang perempuan, dipanggil oleh Abdul Muttalib, "Abdullah, sini nak." "Kenapa, Bah?" "Tu banyak babinian handak lawan pian, sekarang pian pilih tunjuk babinian mana handak. Ulun, Bah, kada handak mancari sorang, pian haja nang mancariakan. Ulun tasarah pian haja." Akhirnya Abdullah juduh di tangan orang tuha, kada kaya Abdullah wahini ngalih diatur. "Ulun, Bah ai, sudah bisi calon, Bah ai. Ulun sudah ada calon bini, Bah ai." "Jangan dipaksa, Bah, ini bukan zaman Siti Nurbaya, ini sudah zaman Datuk Maringgih." Akhirnya dicarikan oleh Abdul Muttalib seorang perempuan nang bungas urangnya dari kampung, dari kota Banjarmasin menuju Buntok. Berjalan-jalan melalui Amuntai kada sing dapatan jua, kujuk, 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 kada dapat jua. Akhirnya dapat di Buntok. Namanya Siti Aminah Zuriyah binti Abdul Wahab, asli urang Buntok. Gawiannya bedagang. Abdullah urang Banjar, ulun kiasakan mulai Makkah ka Banjar, Abdullah urang Banjar, Siti Aminah kampung Bani Hasyim, dikiasakan di Buntok supaya nyaman mamahamnya. Amun ulun mangisahakan mulai Makkah, pian kada tahu jua jalannya jalan mana, alamatnya di mana, siapa pambakalnya, siapa bupatinya. Di dalam kitab kadada jua. Jadi nyaman mamikirakannya. Dapat seorang perempuan di Buntok, namanya Siti Aminah Zuriyah binti Abdul Wahab. Dijodohakan. Setelah dikawinakan nih, lalu kita lanjutakan tahun kaina. Kanapa imbah kawin nih ulun stop? Karena kada boleh, bila sudah kawin batianan sabulan, kada boleh dilahirakan, harus tahun kaina. Karena proses batianan tu 9 bulan. Bila ada penceramah urang tu hanyar kawin lalu diranakakan, berarti urang tu manggugurakan kandungan Siti Aminah, patut dilapurakan lawan polisi. Harus pakai proses, Pak. Lanjut. Nah, tahun kina lanjutannya nih di Masjid Al Munawarah ini kina. Tapi jangan sampai malidap-lidap lampunya kayak malam tadi. Malidap-lidap. Dus, untung mic-nya mau lah. Mun ulun mati kada apa-apa, kuriak kok. Kada apa jua, biar bakadap kan liwat jua. Itunya suara aja. Kadang-kadang kita kada sini penceramah. Aku duduk di ujung situ penceramah, suaranya aja. Oh, iya kok. Begana ai damahnya aku penceramahnya, sekali dinyalai penceramahnya di situ aku. Dengarakan suara aku aja kok. Naik ku ke atas situ. Jadi aku penceramahnya di situ aja. Buhan kamera luput, di mana gurunya aja. Daripada aku di situ. Tuh kisah aja, bila percaya hungang. Nah, dicarikan seorang perempuan, akhirnya dinikahakan. Abdullah kada pernah bertemu dengan Minah, Minah kada pernah bertemu dengan Abdullah. Aduh ai, sungguh raminya. Kada kaya kakanakan wahini bapacaran 15 tahun hanyar dikawinakan. Akhirnya malam pertama kada rami lagi, karena sudah tuhuk baciuman. Sudah tuhuk baragapan. Oh, bajapaian haha huhu haha huhu. Sudah tuhuk video callan sampai tangah malam, kik kik kik, sampai kada taguring. Sembahyang subuh kada, kik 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 kik. Pacul baju, pacul kutang, kik kik kik. Maksiat badahulu. Makanya malam pertama kada rami lagi. Karena sudah tuhuk baragapan, bateleponan, sudah tuhuk bajalanan, bamakanan ka duta mall macam-macam, tukarakan pulsa macam-macam. Lagi bapacaran duit kaluar tarus, ayangku, pintaku, manisku, indahku, manisku. Eh, pas kawin, ya Allah, duitnya bahitung banar mambari, baras haja tunggal litaran manukar. Isbian. Dikawinakan. Dalam kitab Fathus Samad halaman 18, ruwiya annahu mi'ata imra'atin matat min Bani Quraisyin wa Bani Makhzumin asifat ala ma fatahunna min Abdillah. Pada ketika Abdullah menikah dengan Minah, perempuan-perempuan yang mahayal di kota Makkah, mudahan aku kawin lawan Abdullah. Mendengar Abdullah menikah dengan Minah, takajut, langsung meninggal dunia sekaligus 200 ikung. 200 bebinian mati, Abdullah kawin lawan Minah. 200. Ulun kawin, seikung urang kadada nang matinya. Hei, kadada nang matinya urang. Karena ulun kada harat. Kada harat, urang ada nurnya. Beh. Han, malam pertama rami badua nih, Minah dengan Abdullah. Makanya orang Makkah, orang bibinian di Arab Saudi Mekah tuh pakai gamis hitam. Kenapa dia pakai hitam, Ibu? Karena gamis hitam terkena sinar cahaya matahari tidak tembus sampai ke dalam. Bibinian pakai putih-putih, kadang-kadang tarang nang di dalamnya sampai warna kutang kelihatan. Apalagi bibinian wahini bila bajalan nah, sini salawar dalam kelihatan bakandaraan. Aku bilang siap melihat bu jauh di jalan situ. Jaka pang salawar tu larang harganya, masih ada capnya 7.500. Ya Allahu Akbar. Nukar di Pasar Tungging jua. Baagak 7.500 tulisannya. Jakanya harganya sejuta, kok kurang lebih diungkai-ungkai. Murah jua sakalinya. Tungging jua. 200 mati. Malam pertama apa kata Abdullah? Minah, indahku, manisku, cintaku, ightasili wa tatahhari. Minah, ayo mandi basuci, Minah, bawudu, Minah, sembahyang, Minah. Saatnya malam ini Nur Muhammad dipindahkan ka rahim pian, diberikan ilmu kasyaf Abdullah. Saatnya Nur Muhammad dipindahkan ka rahim Minah. Terimalah dalam keadaan suci. Minah menyambut dengan baudu, sembahyang, bazikir. Baudu. Akhirnya sabulan tamimpi Nabi Adam. Nabi Adam berjumpa dengan Siti Aminah. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah. Hai Minah, ujar Nabi Adam, bila kena anak pian lahir ulun bapasan, tolong namai dengan nama Muhammad. Dengan nama Muhammad. Wallahu a'lam bissawab. Sambungannya tahun kaina. Jangan diganti-ganti gurunya tahun kaina, tunggalakan ulun haja padahi panitia nih. Bila baganti lain pulang isi ceramahnya, tunggalakan haja, habisakan dahulu. Insya Allah tiga kali pertemuan habis. Berarti sampai 2024. Pas calon presiden, doakan ulun 2024 insya Allah calon gubernur Kalimantan Selatan insya Allah. 2024 mengganti Paman Birin dan Haji Muhyiddin di Kalimantan Selatan. 2029 ibu kota sudah pindah ke Kutai Kartanegara, Penajam Pasir Utara, Kalimantan Timur. Ulun akan langsung berkeliling nih dengan Habib, dan sambil berkeliling sudah terkenal, kita akan calon presiden Republik Indonesia pertama kali urang Banjar, urang Kalimantan, insya Allah. Ulun sudah berniat akan membangun jembatan mulai dari Bontok langsung ke Madinah, insya Allah. Ada urusan kita, kita bangun jembatan mulai sini langsung ke Madinah. Kada ngalih lagi naik haji. Wahini mendaftar haji 2021, berangkat 2061, malaikat Ijrail datang 2060. Setahun lagi matian. Mudah-mudahan berkah, amin ya rabbal. Minta ampun, minta ridha, minta halal, insya Allah bertemu kembali. Insya Allah Ustadz Sibawaihi mengundang ulun kena bulan Mi'raj, kita haulan Sekumpul sekalian igus Isra Mi'raj. Kita baca manakib Guru Sekumpul, kita terangkan dari Syekh Muhammad Saman Ahmadani, Muhammad Arsyad Al-Banjari, sampai beberapa ribu keturunan-keturunan ini kita terangkan wali-wali nang ada di Kalimantan ini. Jadi lati di YouTube tuh ulun. Sekarang yang hebat itu Kiai Haji Saifuddin Juhri, ahli sejarah, orang wali-wali tahu bahari. Nah, ulun bahari di Tembilahan disuruh pakaian mahapal semua silsilah-silsilah ulama di Indonesia, termasuk Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi kalau baca manakib 3 jam. Ini, ini, ini. Gitu. Wah, pian. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari baisi bini Datu Bajut, seorang perempuan muda bunga desa dari Kelampayan sana. Menikah, punya anak namanya Syarifah. Syarifah ketika berada Datu Kelampayan di Mekah, dia menuntut ilmu dengan perguruan-perguruan sidinnya, Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Madani di Madinah. Dia beisi anak Syarifah menikah dengan Syekh Usman. Beisi anak mufti Kerajaan Banjar, Kerajaan Banjarnya di Pagatan, namanya Muhammad As'ad. Muhammad As'ad beisi anak namanya belima baading, wali barataan. Pertama, Syekh Abu Talhahi Tenggarong Kalimantan Timur bin Muhammad As'ad binti Syarifah bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Adingnya lagi, Syekh Abu Hamid Ujung Pandaran Sampit Kalimantan Tengah bin Muhammad As'ad binti Syarifah bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Adingnya lagi, Syekh A. Muhammad Arsyad Lamak Pagatan bin Muhammad As'ad binti Syarifah bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Adingnya lagi, Syekh Ahmad Balimau bin Muhammad As'ad binti Syarifah bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Adingnya lagi, Haji Sa'duddin Tandiran Kandangan bin Muhammad As'ad binti Syarifah bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Abu Talhahi di Karum dikirim ke Tenggarong agar berdakwah di sana supaya orang tidak menyembah pohon, tidak maandak wadai macam-macam di situ. Abu Talhahi, Abu Hamid Ujung Pandaran Sampit Kalimantan dikirim ke Pontianak agar berdakwah di sana 20 tahun, bulik ka Banjar. pakai kapal melalui Surabaya. Terjadi badai, terjadi angin. Akhirnya kapalnya dibawa oleh angin dan badai menuju ujung Sampit Pandaran, Sampit Kalimantan Tengah. Garing, bakubur di Sampit ujung Pandaran, Sampit Kalimantan Tengah. Di situ orang dapat barokahnya, baru makamnya, belum lagi dakwahnya di Pontianak. Yang berbahaya kaya ulun nih, berdakwah di Amuntai di Kalimantan Selatan ini, bakubur di Pulau Kambang, bubuhan warik. Kik, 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 kik. Mudah-mudahan salamatan, amin ya rabbal alamin. Sirril Fatihah. Kita tutup dengan salawat, habis itu kita dengan doa. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'as syan, ya Rafi'as syan, ya Rafi'as syani wad daraji, ya Rasulullah, salamun, ya Rafi'as syan, ya Rafi'as syan, as syani wad daraji, kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan, laisa muhtajan, laisa muhtajan ila suruji, ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'as syan, as syan, ya Rafi'as syani wad daraji, fajazakallahu khaira jaza, ya muniral kaun, ya muniral kaun, ya muniral kauni bil balazi, ya Rasulullah, salamun, ya Rafi'as syan, as syan, ya Rafi'as syani wad daraji, ahlu baitil Mustafa tuhuri, hum amanul ar, hum amanul ar, hum amanul ardi fadzakiri, ya Rasulullah, salamun, ya Rafi'as syan, as syan, as syani wad daraji, wa safinun lin najati idza khifta min tufan, khifta min tufan, khifta min tufani kulli adza, ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'as syan, as syan, ya Rafi'as syani wad daraji, Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal Tijani. وعلى آل سيدنا محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم، ارحمنا يا الله، يا مالك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب المجيب. يا الله، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، يا شافي يا كافي يا معافي اشف مرضانا. الله يعلي مقامه في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. آخر الكلام لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر المنتقم الرؤوف الملك المقيم ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور. يا نور يا الله، يا نور الله الله، يا نور الهادي البادي الباقي الوارث الرشيد الصبور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. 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 اللهم صل على محمد، اللهم صل. Makasih lah. Langsung. Istirahat. Kita mau jadi sama bujur, sama puas bujur pokoknya.